Eserekari agotiga osoe bunge Kibagendi twoma Esese agotige osoe bunge. Ao twachire aiga buna ecommunity y'omogusii goteba ng'a ebinto omosike Kibagendi agenderete gokorerwa na eserekari ere iga iga bono iga mbire binto biya. Abanto bonsi pi bare iga iga korwa chingongo ye chiense igo togoteba ng'a Kibagendi tari ng'a nabanto ba Kitutu Chache South boka agotetea. Kibagendi nomonto ogotetea omokenya omogima because ebinto agokwana aaria assembly igo biusekanete nomokenya, binto mbiri buya. So tware gosaba iga omosike Wetangula na omosike William Ruto, intwe ne community y'omogusii igo togoteba ng'a twarure chinsa emerongo ebere na inye egere kebagendi airanigwe parliament. Ng'a onye kebagendi tari gochi koiranigwa parliament, intwe omogusii ngochaka tore amaandamano korwa ase mpaka iga. Mwanchire ng'a kebagendi airanigwe parliament? Kebagendi nase eng'encho agosupport Doctor Fred Matiang'i naki akominyokerigwa amang'ana aye moyanche? Haya, kwa majina ninaitwa Munyangi Chilian, nimetoka Kitutu Chache South constituency whereby tulielect Mheshimiwa Anthony Kibagendi aende kutuwakilisha bunge ambapo sasa tuko na hasira, tumechoka, tunashangaa ni nini inaendelea. Hadi mioyoni mwetu tunajiuliza Kibagendi alikuwa appointed ama tulimu, tulimpigia kura kama wana, wana Kitutu Chache South. Kitutu Chache South tunakaa aje kama mheshimiwa wetu hayuko bungeni? Kwa majina anaitwa Linet Kwamboka. Mimi ni Mkenya kutoka Nyaribari Chache. Siku ya leo tumekuja hapa kulalamika juu ya Mheshimiwa Kibagendi. Hatujui mbona mnasumbua Mheshimiwa Kibagendi. Beda Munyanjo Nkoba from Bonchari. I have come here in solidarity with the people of Kitutu Chache South. Kitutu Chache South is part of Gusii. Kisii kutoka Bonchari. Sisi kwa Kisii tunangununuka sana kwa sababu Anthony Kibagendi anatetea Mkenya mzima si Mkisii. Sasa anaendelea kuteswa asiende bunge. Sasa hata watu wa Kitutu Chache watapata maendeleo kwa njia gani? Kwa majina naitwa John Sagero from Nyaribari Chache. Tumekuja hapa kama Kisii Racha kuhusu mambo ambao Kibagendi anafanyiwa pale parliament. Sisi kama Wakisii hatusikii vizuri, ni kama wameanza kutuonea kwa sababu tumetoa kijana wetu Daktari Matiang'i kama president, lakini tunawaambia ya kwamba sisi kama Wakisii tunapenda amani, lakini tukichokozwa sisi ni wapaya. Tunawaambia sisi ni wapaya, sisi tunataka amani. Muruhusu mbunge wetu wa Kitutu South Mr. Kibagendi aingie parliament afanyie Kitutu South kazi.